ostatni pojedynek dzisiejszego wydarzenia. I rozpoczęliśmy. Mocna wymiana, mocno. Tak. No tego się nie spodziewałem. Tutaj już nie ma walki pokazowej, to jest normalny boks, także możemy zaliczyć i deski. Wow! Ale tak. Teraz tutaj prawy zamachowy w wykonaniu Patryka Chrobaka, nie doszedł celu. Prawy zamachowy, lewy zamachowy, ale o tym co mówiłem, Artur zmienia pozycję, raz stoi prawą nogą z przodu, raz lewą. Te rękawice chyba są 8-uncjowe z tego co się nie mylę, bo są dużo mniejsze Być niż... może tak, w walce poprzedniej Diablo Tak. Wodarczyka z Aresem. Ładne dwa lewe prosty w wykonaniu Kornika. No tak, Kornik doświadczony, lata spędzone Ale Patryk teraz też celnie tymi dwoma ciosami. w oktagonie wielu organizacji. Tutaj taki showtime w wykonaniu Patryka Chrobaka, zresztą jego ksywka. Tak brzmi. Ładny lewy na dół. Tutaj, tak, wątroby poszukał tutaj tą lewą ręką. Artur skupiony, Artur czujny. Dobry ten lewy na dół w wykonaniu Patryka Chrobaka. Dobre teraz uniknięcie tych dwóch lewych w wykonaniu Kornika. Kornik teraz też fajnie na odejściu. Zaczęli mocno, a teraz bardzo taktycznie podchodzą do tego wszystkiego. No to są doświadczeni zawodnicy. Oni wiedzą, co może sprawić jeden błąd w takiej walce. Fajnie tutaj pracuje przy ruchami głowy Patryk Chrobak. Tutaj też warto wspomnieć, że Artur wziął tą walkę na 2,5 tygodnia. Przed pierwotnym rywalem Patryka Chrobaka miał być Daniel Rutkowski, ale dziś mamy Artura Kornika. Nastąpiła zmiana rywala. Także wielki szacunek dla Artura, że na tak krótki odstęp przed galą wziął pojedynek z Patrykiem Chrobakiem i uratował main event gali Silesian MMA 17. Dokładnie. Ostatnie 25 sekund tej pierwszej Ładny odsłony podbródkowy w wykonaniu Kornika. I Kornik, zauważ, że robi to co Ares, zmienia często pozycję. Tak, dokładnie. O tym mówiłem. Zmienia, jest bardzo niewygodnym zawodnikiem, bardzo niewygodnym przeciwnikiem. Przez te zmienianie pozycji, jego ruchliwość Nieszablonowość. i timing. Nie jest łatwy do przewidzenia. I mamy koniec pierwszej rundy. Dobrej rundy w wykonaniu i jednego, i drugiego zawodnika, którzy zameldowali się tutaj w klatce w amfiteatrze w Ustroniu. Mamy teraz powtórki z tej pierwszej rundy i tu właśnie była ta fajna akcja Artura Kornika-Sowińskiego, kiedy rozpoczął tym prawym podbródkiem i kontynuował dalej kilkoma ciosami. Spokój w obydwu narożnikach. Sędzia już wyprasza narożniki na zewnątrz, zaprasza zawodników do siebie i zaraz rozpoczniemy drugą rundę walki wieczoru gali Silesian MMA 17. Patryk nakręcony, Artur spokojny. Lekkie problemy znów z klateczką, aby ją zamknąć. Ale dzisiaj nie tylko, jak widać, pogoda płata figle, również i te drzwi od klatki. Ale już jest wszystko ok i rozpoczynamy drugą rundę walki wieczoru. Kornik szeroko rozstawiona garda.
Chce podpuścić swojego rywala do ataku. Tutaj Artur próbuje lewymi prostymi wywrzeć presję. Doping na trybunach z obu stron. No i w klatce też wygląda to wszystko naprawdę bardzo wyrównanie. Artur Kornik-Sowiński i Patryk Chrobak. Druga runda. Jeszcze 2 minuty tej drugiej rundy. Teraz Patryk Chrobak bardzo ładnie dwoma lewymi prostymi, ale Artur Kornik-Sowiński odgryza się lewym sierpem. Znowu zmienia tą pozycję. To jest naprawdę bardzo fajne, Tomku, że umie tak walczyć z 2 pozycji, można powiedzieć, że bezbłędnie Artur. Tak, tak, dokładnie, dokładnie. Mamy teraz troszeczkę fragment walki na środku oktagonu. Patryk Chrobak, bardzo fajne przeruchy, chciał takim bezpośrednim, prawym prostym zaatakować Artura Kornika-Sowińskiego, ale on czujny, ma się cały czas na baczności. Teraz sam atakuje podwójnym lewym prostym i kończy prawym. Lewym, bo stał w Tak, zmieniona pozycja, dokładnie tak jest, tak, tak. Minutka do zakończenia tej drugiej rundy main eventu Gali Silesian MMA 17. Teraz ostrzejsza wymiana. Ale poszli wymiana. Tak, tak. Tutaj naprawdę z obydwu stron już nie było żadnej kalkulacji. Ładny lewy. Bardzo ładny ten prawy obszerny w wykonaniu Patryka Chrobaka. Wylądował na szczęce Artura. Teraz Artur dobrze uniknął tych 2 ciosów. Tak, tak. Czujny. Dziesięć sekund do końca tej drugiej rundy. No i szczerze, ciężko mi tu wskazać faworyta w tej walce. A ty, Tomasz, jak to widzisz? Wyrównana ta druga odsłona, na pewno. Zobaczymy, co przyniesie nam runda numer 3. Tak, jeszcze mamy powtórki najciekawszych akcji tego pojedynku, tej drugiej rundy. Bardzo fajnie ogląda ten się pojedynek, bo naprawdę jest duży zwrot akcji. Mamy przyspieszenia, mamy też trochę taktyki. Fajnie to wygląda. 2 zawodników w MMA w klasycznym boksie. Jest super. A ty, Tomasz, nie myślałeś kiedyś wejść, stoczyć walki w boksie? Wiesz co, tak, myślałem. Kiedyś nawet taki był pomysł. Troszkę wyzwaliśmy się z Tomkiem Zadymą Gromadzkim, mieliśmy spróbować... A właśnie mówię w wywiadzie u mnie to. Tak, miałem sprawdzić swoich sił w walce bokserskiej właśnie z nim, no ale tak jak Tomek wtedy wspominał na podcaście bodajże u Szalonego Reportera ostatnio, że w tamtym okresie żadna federacja bokserska nie chciała takiej walki zrobić, a wielce możliwe, żebyśmy zaczęli freak fighty wtedy my w Polsce. Tak, dokładnie, tutaj masz rację, ale jeszcze nie wszystko stracone. Nóż widelec, może do takiej walki jeszcze dojdzie. Mamy 3. rundę. Na pewno obydwoje jesteśmy za. Ja też, jak najbardziej. Bardzo ładny teraz lewy sierpowy na brzuch Kornika. Jest obopólny szacunek obu panów.
Kornik cały czas poluje, tak właśnie, zmyla tą lewą ręką i chce właśnie umieścić mocny prawy i teraz mu się to udaje. Wsadził tam ten Tak, podbródek, i to już Kornik. drugi raz teraz znowu ten prawy prosty, bardzo fajnie to wychodzi. Tutaj narożnik Patryka Chrobaka mocno podpowiada, jest wsparcie. Mamy troszeczkę fragment walki na środku oktagonu. Czuję, że obaj zaraz przyspieszą, że będzie podobny fragment jak właśnie w tej drugiej rundzie, kiedy jeden i drugi rzucą właśnie mocne ciosy, tak jak teraz Kornik, ten prawy pięknie umieścił na szczęce Patryka Chrobaka. Teraz Patryk nonszalancko, ale bardzo ładny head movement. Ładne te podbródkowe Kornika, naprawdę widać, że to jest wyćwiczone latami na treningach. To wchodzi idealnie w tempo. Teraz dobrze uniknął tego ciosu sierpowego. Próbował teraz niczym Apollo Creed w Rockim zmylić Artura Kornika Sowińskiego Patryk Chrobak. Bardzo ładnie unika tych ciosów, naprawdę. Tak. Świetny head movement, w ogóle praca na nogach, naprawdę Patryk Chrobak mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskakuje. A Kornik spokojnie, lewym prostym operuje. Kuje i poluje, co? Zaraz znów pewnie... Tak, pójdą. fajnie mówi, jak zmienia tą pozycję, że od razu chce wyjść z mocnym ciosem. To też jest takie Tak. widowiskowe i niecodzienne w takim boksie klasycznym. Widać, że to naprawdę jest zaciągnięte typowo z MMA. Coś tu jeszcze sędzia, jakieś uwagi, ale już panowie odchodzą do swoich narożników. Przed nami ostatnia, czwarta runda walki wieczoru w Ustroniu Silesian MMA 17 pomiędzy Patrykiem Chrobakiem a Arturem Kornikiem Sowińskim. Zobaczymy, czy któryś z zawodników pokusi się o próbę zakończenia pojedynku przed czasem, czy jednak dotrwamy do decyzji, a jeśli będzie decyzja, to sam będę bardzo ciekawy, jaki werdykt tutaj sędziowie będą mogli ogłosić. Coś tu jeszcze panowie przybili piąte, a jednak tylko 3 rundy. Tak, 3 rundy tego pojedynku. Zawodnicy mają ściągane rękawice. Aha, no to czyli pierwotną Zostaliśmy informację, którą wprowadzeni, otrzymaliśmy. bo- Ej, dzisiaj nas już nie pierwszy raz oszukano. Kurczę, także mamy 3 rundy. Przepraszamy wszystkich widzów, którzy oglądają dzisiejsze wydarzenie, ale no otrzymaliśmy wcześniej taką informację, że walka ma mieć 4 rundy. No co, my przenosimy się do środka oktagonu i po samej gali na pewno jeszcze raz na chwilę zobaczycie i podsumujemy całe wydarzenie. Do usłyszonka. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Artur Kornik Sowiński!